Good morning, বন্ধু বান্ধৱীসকল। Sé tapar sém kangkítoka. Ngolu taparém kadagém sémpin taparém kangkíma kangkíto, exactly mane podum pulémpé ila dungai. Odokké ngo ísí dokkém koryuktonam sémpé ipakka. Ísíng amíng kolo podum pulémpé aé batsul dung. Kangkíto. Nolu méyoka ngo bonai tagém na. Sé ngo bonai ma kato. Dérí sémsin amongé koryuktak. Koryuk gelapé ngo bomtakku. Bolobo video dém lapé émna métakai. Kégobo. Ísí dungkobo émpigela. Ngo hin létík sé kila. Lengura lengura golung émpi kila yam létík dígla. Koryuk aule bomgekula ngo video dém sémpé inném sékai bí kangkítang né émna. Video dém share pé émna bomna gídungkubona. Kangkítoka éddík kangkanna. Sé taléngké so ngo gaggap torko sémpé ika. Nolu kako atangém sin bonai tagém na méyok. Atangém ngo bonai mang. Aro aro tapar rungé kato. Koryuknam dé kapidakji. Odokké bonainam dé kapidakji katoka he, he kato. He. Ngo nolu misémpé modang mo yumbík bikaran kaye. He. Aro taparé. Katoka. Aro tapar rungé he. He, kato. Atama. Sé bostu he. Kagos émpida. Émpida yakara kara borukka. Sé kato. Torna mo ué. Podum pular émpida gai. Sékai ajon arum kangkítang ni comment do bilang.